Ya prinsipiaman el cuantos mga syudad el di ila kada igualan ordinance para el curfew para con el mga menor de edad y este también el cosa ta esperanza el ciudadanos del ciudad de Zamboanga. Asigun con el alcalde de ciudad María Isabel Climaco Salazar, debe esperar lang el ciudad el mismo día del junio 30 para darle camino con el nuevo líder de la nación, quien más temprano ya habla que un orden ejecutivo el ACL sale el presidente Rodrigo Duterte para este curfew para el mga menor de edad que impone na entero nación. It is a very good opportunity si tiene kita curfew para prevenir kita con el mga bata que talina camino y importante también el guía del mga familia. Kay tiene best question na tu porque man el mga bata afuera per el camino beyond midnight. So we would like to welcome this recommendation, but we'd also like to request that it becomes and be adopted as a nationwide program. Yaabla pa si Climaco que un bien grande oportunidad este para el nación y ciudad si ta existe el orden. Siendo no hay razón para sila el esta na mga kalye legar el de noche. Pero Elia hace corda que bien importante siempre el guía del mga mayores con el mga anak di ila. Well, definitely, just like in the case of issues of prostituted women, the ones that must be penalized are the ones that are the one luring, no, el diaton mga prostituted persons. So these are instances where we have to also have a balance of penalties, even in mendicancy. A pabor también el alcalde, que impone pena con el mga mayores del violador, siendo sila debe con estos takabaguía y para queda más responsable mayores. Del pasado semana, el más cerca ciudad de Lamitan ta encabeza el alcalde Rose Furigay, ya implementa también con el curfew para con el mga menor de edad y cuantos mga ciudad na Luzon. Ya principia este na mismo ciudad del alcalde del Davao Rodrigo Duterte, quien ahora presidente elegido del país. Albert Luna, Dateline Zamboanga.